Katibat. Tinapalabas saan ngayong kaskaso ni Saro ti panagsangsangit ni Bituan gapu iti panagpukaw ti anak da. Sinidir ni Bituan ngam nakapungtot laeng iti may sangal daw inasa ni Saro ti buneng na gapu tapagpukan na kadag iti sanga ti balite. Pinalagipan ni Burso ngam impilit na ti kayat na. Napan inayaban ni Bituan ni Ina Buana tapno ti baket ti mga nawakin ni Saro ngam nakaulin ni Saro iti balite ididimteng ti asawa na. Nagriyaw ni Ina Buana ang nakakita kini Saro ket iti apagdarikmat natnag ni Saro. Sinangsangitan ni Bituan ti asawa na gaputa di dameten mauray nga agsubli ti puot na. Ita gagayem at tuyin ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. Katibat. Kamsa Petra! Ay, umasidag ka ni Petra Basang. Bayan na kami ka ni Buana. Kada kami timapan ni Jay. Kakaato! Isaganam tayanib mo no adda Buana. Asit ganta ni Petra. Saan? Di nagtukawat! Saan? Kakuti, di ka nagtakdiram, Petra! Apo Diyos, napadungad na kahit isuabi na pa sa tilubog. Ilisinak na ditong patay. Basta! Di ka garaw, Petra. Agkinang kalata. Matay ako. Pusa! Ay, umadayo ka ditan, Petra! Diyos ko, sa dino tinagapon dito nga ulag. Ay, agyaman ako. Kunaklano to kawan na kunday nga ulag. Betwan! Ayan, day tay pusa. Tungag paiso. Jakmat na si putan ti tinurungnan. Sanyo asapulanan. Agpakitan tumanan. Ha? Simpok iti kasama kantay pusa. Apaman ang nagtal na ti uling ngayon walagas na. Ay, Diyos, ama nang nga ase. Man nakabalin ka. Mamati ang itan. Ay, pudno nga dani apo Diyos, iti su amin adiso. Mamati ang launay nga inispalnakan patay. Nagangangas ti asawam. Saan na natay? Iswa kasayaatan no pagawidan yon dagiti imarak akaruba. Tanay, kasla malamlamayan ti asawam. Itay pa nga imbagak nga awanan ti pagdanagak iti asawak. Kaslaawan mayat apo manaw kadakwada, ama. Ay, dagita pa'y aman na na o ti kunayaw. Sana pumanaw dagita. Aging ga iti adda makalap da akarkar na adabag. Petra! Kasla diyo pa'y laam mo ti kalidad dagiti kakadwa akapurukan tayo dito'y kabalitsyan. Bayan yaw, sakman ti makisarita kadakwada. Alaman kakaato. Si kalakit day tidang ganda. Bumangon ka. Bangon. Si Kamanan? Bakero. Kastala ka na yun ti bagbagam. Sino ka? Apay akasta tilangam. Bumangon ka. Sa dino ti ayan ko? Akbarin ka, paspasorot, iti amin birin ko. Kita anak,
Taka kadag ito'y mata. Oh, oh, Ado gamang maaram, nutong param amin ibagak. gamang? Gamang barito. Hinabak ng Sino ka? Apay nga ibagbagam kanyak ti kasta. sika tika turungak. Mamate ka kadag iti ibagak. Gaputa siyak makaamu iti ayan barito. Ngain kari padak singkit. Dagiti singkit. Ngay bagbaga dagiti Pilipino asakang. Denggem amin ibirin ko ken ka takar pasan na. Parubusan kan ag sobre karapaw mo. Sige, dumngagak. Ngam, sino ka? Anya tinagan mo? Siya kasigratan sordado ahapon. Anya? Nangag ko imbagbaga dagiti raraki. Anagin tuturan bangraot garison mi. Narpas kanun gubat. Ti kunada. Maari raudak. Ha! Poros. Awan pacek kadagiti impagada. Iso. Pinungsay ko dagiti uroda. Ngamsi ka. Saan ko isina urom. Saro. Gaputa agayam ta. Sika. Kani Toribio Kimura. Agayam. Agayam ta. Saro. Rabi imanan, bitwan. Ngam di tayo paila na uray, anagrieng ti asawam. Ngam si bibiyag ina buwana. Wan, agang angas ni Saro. Napanan ni ama ato, ina. Rimwar. Kunana nga dalang kitaan na di tarwar. Ina, talaga nga taasan ko na makita ti anak ko. Ay, di mo po kawan tinamnamang bitwan. Agparparik na kanyak, makitam tumatlaang. Masarakan tayo ti anak mo. Sapay ko ina. Ngam, kaano, ina? Basta di mo po kawan tinamnamang balasang ko. Mamatiak nga wandakas anapagteng iti anak mo. Isublin to, jay nangalakon ko na. Karna ti madlaw ko iti sirok ti balite. Nulagi pa tinapalabas. Dita mismo tinagtakdaran day di balay ti apong day di sariyaw. Ado ide tinaidulen nagkakabalor atawid. Hanggang nakaskas daaw. Day di sinerak dagiti tulisan. Kat awan na ala da agamang. Pinuuran damat iden ti kalapaw. Gapo iti loksaw da, iti pan nakapaay da. Ay, nairaman anapuuran dagiti lakay ken baket. Anaganak iti amaday di sariyaw. Day di apagteng ti makagapo. Nuapay anapanunot day di alakay. Ngayon mula day taabalitin. Nabayagan day di apanawan. Ket ita nakataytayagan day taabalitay.
nagrangpaya dagiti narukbos asangana. Ay naglamisan ti puloy. Ay pumanaw ako ditoy. Ay kasanaw at makagura ang makakikita kanyak iti panagriknag. Ay Diyos kay iti na ito yakalakay ko. Itala ang makariknag iti kastoy. Ay apay ngay kasla masimbanog dagiti sakak. Sanak na makagaraw iti nagdagdarag. Ay Diyos kay kasla limabati ulok iti panagriknag. Ay Buwana! Umay ka man! Buwana! Nagpigsa ti angin, ina. Uray lang nalagkab ti rikap ang anginan. Bituan! Adan samat umay abagyo, ina. Ay, awan! Awan ti umay abagyo, balasang ko! Buwana! Umay ka man! Manggag mo day jay, bituan! Ay, abanak ni kakaato! Inak kitaan! Ina, Bantayam ti asawam! Inak kitaan ni kakaato di tarwar! apay nga ta. Apay alapig sa ti angin. Kat awan mo't pagilasinan itay malam nga daw may abagyo. Ha? Misaro, makariingan. Lakay! Lakay! Apay nakatugaw ka di tauluana. Agyawan na. Kunaklano saan ka na makariing. Kanya ti sasawamon. Maturog ka gid din. Tengan san ti rabi. Saro, di mo ka di ammo? Ti, Di mo ka di ammo addo nga aldaw anak katurog ka. Itala ang makariing ka. Manipod na po ka mo ti puot mo idinatinag ka iti balite. anya. Agyaman nagtana kariing kan. Kunaklano matay kan. Kunaklano panawan na kun nga may samang birog iti anak ta. Di mo ti bagbagang bituan. Anya naturog iti duangal daw. Imposible mat da ita. Lakay, Maturog ka gid din. San atila sasawam. tapno mamati ka. Urayan ta sumrag da inabuana kan ama ato. Isuda ti kadwa ka nang bambantay kan ka. Anya? Pudnon sakit iti bagbaga ni bituan. Malakip kon. Nagtagtagainapak. O anya, mamati ka ka din? Doon nga aldaw anak katurog ka. Bakit? Bumak ng tan! Anya, Natagtagainap ko ti kadda ti gamang anaikali iti sirok ti balite. Bumak ng tan no kalyen taday jay. anya. Ditoy Saro! Silawam ditoy! Ang mga no ditoy ti ayan ni kakaato! Manyakat aramidan nyo dito ya. Pero huwisyo kayo iti pan naturog. Lakay, di kan agsao. No di gapo kin ni ama ato. Natayak nga takuman iti butang kan nervyos anang bambantay kan ka. Isuda kan inabuana tinangkad kadwa kanyak. Silawam ditoy, Barok! Ada ita. Nasilawanan. Ha? Ay! Ay, kakaato! Ay, Diyos naman ang asay! Nakadata iti karuutan! Kat, nakamulagat! Hanggang, isang samutan nga agang angas! Natayan nila kayo ato. Ay, Diyos ko! Apay, anyat na pasamak mo, kakaato! Ay, asino tinang pataykan ka? Natayan. Masumbatan na kayo pa yaya. Naglisi kayo. Tabagkatat nga ipan iti ayan ti balay me. Sarong! Oh,
Igaman nyo to'y silaw, tapag katat nila kaya to. Saro, anyat na pasama kin ni ama ato. Anya ti amok ngay, kat kastamot ka na nadanon mi di takaruutan. Nakalatay ti karuutan. Tawanan angus na nakita day. Ha, aguray kayo. Nalitom ti bagina. Ang mga no kinagat mo ti ulag. Ina buwana, ang mga noada kadwa jay ulag adandanin ang tukaw kin ni Ina Petra. Nagpaisaw. Anya ti kunayo? Adda nakita yung nga ulag? Adda, nga pinatay niya pusa. No kasta. Addan tay demonyo a pusa? Ayan na. Ayan day jay tamalmalwag. Saro, Dayjay apusa ti gapo amin dagito amar aramid. Dayjay laki di daking gapwanan iti panagpukaw ti anak mo. Saro, No dakkel nga ulag ti kimmagat kinila kay ato. Kawatan nga da pa kainaigan da iti panagpukaw di anak mo. anya. Nagdakkel di pinatay ti pusa. Ang mga noada kadwa na akas di matlaang ti kadakkel na. Kat amangan no inalun-un ti ulag di anak mo. Saan? Di kagsawi ti kasta, Saro. Saan na napasamag ti kastay di anak ko? Ala, saan pa'y laday katipagsaritaan nyo? Tikit di bangkay ni kakaato ti panulutan tayo. No anya ti aramidon tayo. Ah, mapanak iti sentro. Ibagak kadagiti kalugaran tayo tinapasamak. Muwen barok, kasayaatan dayta. Ingkagayab iti kapurukan tayo. Kat no kaskasano, mangbaon ka ni timapan magipadamag kadagiti kakabagyan na. At damot laya ka bagyan da ito alakay. Nay, pagkunaan mo titikas ta, Saro. Panagkitak ngamin ka kasla bimangon labang kay day talakay. Anya ka din ti bagpagam, Saro. Anya ti amu tayo. No na tayo mat idinday toy. Kat pinagdiagla ti demonyo. Saro! Saan kit din? Bakit buwana? No na tayo idin. Kat pinagungar ti demonyo. Awanan ti makamukin ko na kakabagyan na. Ta siyempre, natay idin. Guston, Saro. Saan kumatila masarsaritam? Anya tinapasamak iti agnagan iti ato. Masarakan pa'y nga tamet dabituan ti anak da kini Saro. Gagayem, di uliwayan na dinggan ti tuloy ti nobela tayo na pauluan. Batibat! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Iti direksyon Jun Ributaso. Technical can musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Batiba.